Sì, vaffanculo anche tu Vaffanculo io, vacci tu Tu e tutta questa merda di città e di chi ci abita Se puoi forzare cuore, nervi e muscoli E servirtene ancora a lungo quando sono esauriti E tener duro così Quando non c'è più niente in te Tranne la volontà che dice loro Resisti Pula questa città e a chi ci abita Che un terremoto la faccia crollare Che gli incendi la distruggano Che bruci fino a diventare cenere E che le acque si sollevino e sommergano questa fogna infestata dai topi Che ci abita la faccia crollare Non more chance to do right And it's tonight Now go out there and show them That you love them for it's too late And just as I go to walk out of my bedroom door It turns to a stage Fuck everybody Fuck y'all if you doubt me I'm a piece of fucking white trash I say it proudly And fuck this battle I don't want to win I'm outie Here, tell these people something They don't know about me I don't want to win